guys, kali ini gue bakal upgrade RAM di laptop ini Lenovo G400, nambah upgrade 4 GB jadinya 6 GB. Pertama-tama lepas baterai pada laptop Lenovo G400. Lalu lepas baut yang berada di balik baterai tersebut. Lepaskanlah casing laptop dengan cara ditekan lalu digeser. Jika Anda merasa kesulitan untuk menambah RAM di bagian slot kedua, maka lepaskanlah RAM di bagian slot pertama terlebih dahulu, lalu pasang lagi. Cara memasangnya juga mudah, yaitu dengan cara dipasin lalu ditekan sampai bunyi. Kemudian tutup kembali laptopnya. Jangan lupa pasang kembali bautnya. Pasang kembali baterai tersebut. Lalu cek kembali laptopnya apakah sudah menambah RAM-nya atau belum. Loadingnya sedikit lama karena baru menambahkan RAM-nya.
Untuk mengecek apakah RAM-nya kedetek atau tidaknya, kalian tinggal saja klik start ke bagian settings, lalu klik sistem, scroll ke bawah dan klik about. Lalu akan kelihatan apakah RAM tersebut kedetek atau tidaknya. Oke, sekian dari saya. Terima kasih.